Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr tanqjoe lar-awr, dawqtsaf dawqjawr mrlar ma. Maqsiq tiqpov tsov, maqnya tiqlanr lof-eu, yaqnyiq zaq pyeuf-eu, cuiv-eu teq-eu nyir-eu tsawrjeuq, Aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-anr, muiq-eu jaq-eu poeq-eu lawq-eu dawqkawq, pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu dawqkawq, arpoeq maqsar-aer gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf-anr yawf ngaef-aer bifnaeq ma. Pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu dawqkawq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Pyurshuir-aq, cawv-ir nya, smrkhoeq khoeq nya mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq nawq nae gaq-anr taq-eu jeq-aq, maqcawv-ir nya, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya-a. Mirtsaq heu khoertav doeni khawf, mqmir nanrma bala jircuq ni khawf, Miqyaer-euq dawqkawq taf-aer maqpoeq maqlawq jae-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, aqdui daef-eu heu tiqyir khawf poeq-awr, aqkar daefzir yawshuif bif-awr, mqmaq maqbyav yarzir shir-eu nar-eu maqbaw, nuisar of jawrsar ya-eu jir-euq maqbaw ni yadaef yajawr-eu mae. Teubaqda nae nymq-mr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, Yeqsur-anr ghoelar janlar-awq. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-eu dawqkawq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawdaef mae de. Nawr Miqyaer dawqkawq heu-anr narhaq nar, nawq-euq nuinoeq nuidur-anr anrlar-awr, nawq-anr mawrlar siqlar ni Miqyaer gar mrnaeq laf taef-a. Nawr aqdir Miqyaer-anr khageuf ma laer noeqcaev nar, guiqlanq shar-awq. Heulof-aer shar-awq. Ngaq-anr gaq-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr iqnan nae ngaq-euq lafkhoer jawr urler-awr, ngar nawq-anr yawmuiq-aer siqduq nyalarni, ngaq-euq nuinoeq nuima-anr gar mrnaeq laf-awq laer shar-awq de. Nawr aqdir aqyawf-anr khageuf mawf-awr nae shar nar, nawq nae shar-euq jeq-anr Miqyaer narhaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Miqyaer dawq boftaq-euq Jarlif-anr anr-eu maeqnaeq ma de. Garkawv heudeuq-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu garkawv mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, nawmaf, Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu, aqcawq gharduq yawmuiq jeq mr-eu, yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq yadm mae. Gaq-eu-aq, nuima mae. Ghawqshaq gaq-eu-aq, aqlaf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu nuima aqjeq ghae-eu ya-anr taq narhaq sher. Tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, aqdui khawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq aqdui-anr ghawqshaq bigaq mawfnya laer ngeur nar, aqdui khawf aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima ya-anr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae taq. Ngaq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, yawkawr-aer noeqshiq noeqmawr nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaq bif-awr cawba naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, byacaevni dawrcoeni ghae-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu nuima aqjeq ghae-eu ya'anr ta laer aer-eu nyiq jeq jav mae. Yawbae jeq-aq, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, aqdui khawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu tsaq mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghaeni, yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu nuima aqjeq ghae-eu ya'anr ta laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq heulof-aer mae. Aqcawq aqdui-anr ghawqshaq bi gaq mawf nya laer ngeur nar, aqdui khawf aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima ya'anr mae. Nawr jeqhu aqcawq-anr gaq nar, aqcawq khawf nawq-anr noeqkeuv-awr gaq taef-a. Nawr aqcawq-anr noeqkeuv-awr gaq-eu lafkhoer bifnaeq nar, aqcawq khawf nawq-anr noeqkeuv-awr bifkhof shavkhof naeqlaf taef-a. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 12. Khoermirnae, aqcawq nawmaf-anr bimr naeqlaf mawf-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr khoerlof-aer mrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq-euq sanqbof lafkhoer dawqdawqma yawdzanr dawq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlar duq jav-awr, ghawqshaq maqgaq nya-eu tsawrhaq yawqha-anr coeqlar duq jav mae laer aer-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta laer aer-eu ngaq jeq lafkhoer, yawbae jeq, yawkawr-aer noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4, yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Nyiq canr tiq canr, Saqmuiqlav yawhuiq 9 yawnyir 1, sanqpaq Daqbir-anr khawf dzawgeuf-awq. Heulof-aer mae. Tiqnan keuvle ngae, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Sawrluv-euq nymrjir lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na jir-a siq lor. Jir law nar, ngar Yawrnavsaq-anr noeqkeuv-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq ma laer aerngae, Sawrluv-euq nymrjir lafkhoer yaqkhav geufluf-eu Zirbaq laer kur-eu ghaq-anr, Daqbir jawrgar aqcawq nae sheuqmaeq naeq-awr, sanqpaq Daqbir aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr Sawrluv-euq yaqkhav geuf-eu mirnae, aqyawf-euq nymrjir-euq garkawv nawr siqnya taef-a. Sawrluv-euq tsawrhaq tiq ghaq na-aq jir-a siq lor. Jir law nar, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, ngar aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq ma laer aerngae, Zirbaq aer-eu, Yawrnavsaq-euq aqli tiq li jir-a siq. Aqyawf-aq kuir kuv kuv-eu mae laer aernaeq ngae, aqyawf aqgar jawr ta laer Daqbir narhaq ngae, Lawrdeqbaq pu-anr jawr-eu Maqkirlar-euq nymr-anr jawr mae laer aernaeq-awr, sanqpaq Daqbir aqyawf-euq yaqkhav-anr bi ir-awr, Yawrnavsaq-euq aqli Meqpirbawrsaev-anr bisheuq laq ir-awr, Meqpirbawrsaev larkeuv ngae, Daqbir-euq maeqshi awbyav-awr yawzeu baw naeq-eu mae. Daqbir aqyawf, Nawr Meqpirbawrsaev ma lor laer narhaq ngae, Ngeur ma laer aernaeq-eu mae. Daqbir aernaeq-eu, Taqguv. Ngar nawqda Yawrnavsaq baqdanae ghawqshaq gaqnaeq ma. Nawqbawr Sawrluv-euq mirtsaq dawqtawvluf ngar nawq-anr bifkhof ma. Nawr-aq, yawqnan navluf ngaq naeq-aer jawr-awr, ngaq naeq-aer yadzaq yadawr taef-a. Meqpirbawrsaev tiqpov par-awr byav-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngar-aq shirtaq-euq aqkuiq tiq mawr taf-aer maqpar jeq mir-a. Nawr aqjeq mirnae ngaq-anr teunav nav-aer ghawqshaq gaqnaeq lav te laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mae. Sanqpaq Sawrluv dzoeqdzaq mr ngae, Daqbir-anr muir-awr, Daqbir-anr saefni laejae duidui-eu khawf, Sawrluv-euq aqli Yawrnavsaq, Daqbir-anr gaqdui dui-eu mae. Teubaqda nae ghawqmya pov Daqbir Yawrnavshaq baqdanae buq-ir nya-eu mae. Tiqnan-aq, guir yawkhav-aer deuv ngae, sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr maqdeuv baeq nya-aer, sanqpaq Sawrluv aqcawq-anr maqdeuv baeq nya-aer, sanqpaq Sawrluv khawf Yawrnavshaq khawf bideuv saef-eu mae. Teu taf nar, Daqbir Sawrluv-euq dordar sanqpaq geuf-awr dzoeqdzaq mrluf ngae, aqyawf-anr ghawqshaq yawkhav-aer gaq-eu Yawrnavshaq-anr noeqkeuv-awr, Yawrnavshaq-euq aqli Meqpirbawrsaev kuirkuv kuv-eu tiq ghaq daef yaf-eu gar, aqyawf aqda-euq danryar guiqlanq huiqkhof naeq-eu mae. Meqpirbawrsaev-aq, sanqpaq-euq aqli tiq ghaq lof-aer sawr-awr, yawqnan navluf sanqpaq naeq-aer sanqpaq-euq jardzaq dzaq-aer daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawf ngae, Sawrluv-euq aqli Yawrnavshaq Daqbir-anr arnavni ghawqshaq gaq-eu nga. Aqda ghaq Daqbir-anr muir khawf, aqli ghaq Daqbir-anr maqmuir ni ghawqshaq gaqnaeq-eu mirnae, Daqbir Yawrnavshaq-euq aqli tiq ghaq dzer yaf-eu gar guiqlanq janrkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la laer aernar, sanqpaq Daqbir lof-aer yaghae mae. Aqcawq aqdui-anr ghawqshaq bigaq mawf nya laer ngeur nar, aqdui aqcawq-anr khawf ghawqshaq gaq-eu nuima ya-anr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta laer aernar, ngaq jeq lafkhoer nyiq jeq tiqjeq-aq, bif-awr cawba naeq-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 4, dawqmuiq maqshir jav ghaq, dawqdoer savshir maeqyaq, tsawrmuiq-euq khaqmae-anr dawqmuiq dovle khawf, tsawrdoer-euq khaqmae-anr dawqdoer yoerle-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taq-anr. Myavpyawq navmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Aqcawq yawhaiq jeq janrlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khof nae. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr jeq taef-aer mr ma laer noeqtsov taq-awr mr-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef-awq. Sanqpaq Daqbir lof-aer aqcawq yawqha-anr gaq-awr yawmuiq jeq janrnaeq laf nar, khoernav maqtser nawr khawf aqcawq-anr gaq-awr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Sanqpaq Daqbir Yawrnavshaq shirbyov-euq khawf, Yawrnavshaq nae aqyawf-anr gaqnaeq-eu guiqlanq-anr maqngaer ni, Yawrnavshaq-euq aqli Meqpirbawrsaev-anr guiqlanq janrkhof naeq-eu mae. Sanqpaq Daqbir-aq, sanqpaq Sawrluv-anr khartaf-eu jeqbir dawqtawvluf, Sawrluv-euq oeqpaq Meqpirbawrsaev-anr bikhof jir naeq-eu mae. Teumirnae, ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, sanqpaq Daqbir-anr dzawgeuf-awq. Aqyawf arnavni gaqnya-awr, uvlanr nya-eu sanqpaq nga. Irsaqleqlav tsawrhaq yawqzir navluf sanqpaq khar tser ngae, Daqbir-anr noeqkeuv-awr, Daqbir lof-aer ghae-eu, Daqbir lof-aer dur-eu sanqpaq geufmawf nya laer taef-aer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq mr-awr nae shir-euq tsawrhaq, tsawrhaq shirbyov ngaq laer-aq, aqyawf nae mrtaq shartaq yaf-eu jeq maqshir byov nya-a. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caer, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 35 lafkhoer aer-eu, Yurdav tsawrhaq deuq Laqyaqluv shir-euq gar ngoerluf gar, Yeqsur mawr ngae, myavbir dovle-eu mae. Yeqsur myavbir dovle-eu-aq, iqbax baqdanae hawr-eu shir-eu jeq baqdanae tsawrhaqzaq-anr binoeq shaq-eu nga laer, Yeqsur noeq-awr myavbir dovle-euq mae. Tirtuv yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu, aqyawf tsawrhaq-anr gaq-eu jeq dovle ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu oeq jeq tiqjeq aqjox-aer ghae ta laer aernar, byacaevni dawrcoeni ghae-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 6, cawq yawmuiq-aq, nawq-anr jancoer naeqlaf khawf yawmuiq mae. Aerkhawf, muir-eu tsawrhaq nawq-euq bafpu-anr byatawf lar ngae, yawkhav khav-aer yanr-awq. Uqma daev ngae, byaqbyaq uir-anr maqkhawr nanr khawf, maeqle sufle-eu maeqhu ghawqkhaq yawcoer coer-eu mae. Muiq-eu tsawrhaq nae marnar bi lavbaw-euq-aq, muir-eu tsawrhaq-euq maeqsaw navmaqtser muiqdzaeq mae laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv Beqtuvluv-anr nawr tov-aer mr-eu-aq, maqtsaq-a laer dawrcoeni aernaeq-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 1 21-anr keuvni garkawv teudeuq boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr taef-aer ngaeqkar-eu, khoerlof-aer taef-aer ngaeq nar, aqdui Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq mae. Jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqcawq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, ghawrmawr tiq mawr-anr taef-aer tsoftsaf luf-eu arsaer deuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, ngaq jeq tiqjeq-aq, aqjox-aer ghae ta. Yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov lef-eu mae. Teubaqda nae ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khoernav maqtser mr kar-eu. Nuima muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq nae mr-euq jeq-anr dzawgeuf kar-eu. Heulof-aer mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 25, 37, yanrdawq khofdawq yawshiq nya-eu tiq ghaq Yeqsur-anr lawqhaw lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Yanrdawq khofdawq lafkhoer aqjox-aer boftaq ta. Nawr gui ngae aqjox-aer ghovshaw nya-eu nya. Nawq-euq nuima, nawq-euq saflar, nawq-euq ghaq, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr gaq-awq laer boftaq-euq mae laer aerkhof naeq ngae, nawr aer-eu tsaq mae. Nawr khawf khoerlof-aer mr-awq. Tov-aer mr nar, saflar yadaef taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Tsawrhaq teughaq yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr ma laer sawr mawf-eu mirnae, Yeqsur-anr par narhaq-eu, Ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqsur ghaq-a. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irgar tanrjoe nae bidae-awr, diqnar taq-awr, gar gar pirma tiq ghaq yamawr-euq khawf, ngaeq maqghae ni, Leqbir tsawrhaq tiq ghaq yamawr-euq khawf, ngaeq maqghae naeq-a. Smr ghaq tiq ghaq Saqmaqliv tsawrhaq mae. Tanrjoe nae diqnar-euq ghaq gar gar irkeuv ngae, ngaeqghae naeq-awr, daqyan-euq nymr-anr sheuqghae-awr, yawmuiq-aer lavsav naeq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Tanrjoe nae diq-eu ghaq-euq dawqpae jawr-eu ghaq aqsur ghaq nya. Aqyawf-anr ngaeqghae naeq-eu ghaq mir-a tawr laer aerkhof naeq-eu mae. Nawr khawf teulof-aer jan-ir-awq laer Yeqsur teughaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Saqmaqliv teughaq nae mr-euq jeq-anr dzawgeuf-awr mr kar-eu. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngaq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngaq jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngaq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr.